おはようございます。おはようございます。Thank you for coming. はい、皆さんお越しいただいてありがとうございます。So, what I'm going to do today is talk a little bit about the overall energies of the year. 今日は、まず今年のエネルギー全般について話をします。How many of you are feeling the intense energies of this year? 今年 Give me の a 強烈 wave. なエネルギーをすでに感じている方、手を挙げてください。Yes, yes. How many of you are finding that some of the things you used before to maintain your boundaries are not working in the same way? これまで境界線を、いろいろ張ってきたと思いますが、それがもう効かなくなったと感じている人、手を挙げてください。これまでの方法が効かなくなった。Yes, yes, good. A couple of you. はい、How 何人かいら many っ of しゃいます you ね。how many of you are finding that you're feeling rather peaceful in general, even though the world doesn't seem very peaceful? そして、この世界は今あまり平和な状況じゃないですけど、ご自分は、大体平和な感じがしている人、手を挙げてください。Good, good. Excellent. はい、素 It 晴ら takes しい。little work, but that is the work of light work. ある程度努力は必要ですが、これがライトワーク、光のワークというものです。So, this is a very intense year for a lot of change. 今年は、たくさんの変化がある、濃い1年、強烈な1年です。And it has definitely been a time of light workers needing to maintain their focus. なので、そしてライトワーカーたちは、ちゃんと意識を集中しておかなければいけません。And all of the work that we've been doing to maintain our boundaries has been very important. そしてこれまで境界線を張ってきた、これまでのワークは非常に重要でした。And certainly, it's not a monotone of perfection at all times, そしてもちろんですね、毎回それが完璧にできるわけじゃありませんが、but overall, we should be able to maintain our balance no matter what's going on in the world in general. しかし、世界全般で何が起きていても、ご自分のバランスを保てているはずです。So it's part of why I started with the question, are you noticing that what used to work isn't working in the same way? ですから最初にこう聞いたんですね。これまで使っていた方法がもうあまり効果がないんじゃないかと。And I'm going to talk about that a little more as we go through some of the energies of this year. 今日のエネルギーについて説明しながら、その辺についても、少し話をしていきます。So, Ariane, the Lyrian Council of Time that I channel, is calling 2024 our year of wholeness. そして私がチャネリングする、リラの時間の評議会のアリオンたちは、今年は、ホールネス、完全性の1年だと言っています。And they are always helping us with our ascension process. 完全になるっていうことですね。アリオンはいつも人類のアセンションを助けています。Most especially to help us build an internal strength so that we're interacting with the world as an empowered sovereign. 特に私たちが主権性を持って力を発揮して、この世界と交流するように、内なる力を培う手助けをしてくれています。And as I'm sure many of you know, the Lyrans are our ancient forebears. そして、皆さんの多くがご存知のように、コトザ人、リラ人は、私たちの祖先、太古からの祖先です。And a big part of what they represent and hold for us is that balance between masculine and feminine energetics. そして、リラ人は、主に私たちが男女のエネルギーバランスが取れるように支えてくれています。So it's that core energy of our polarity integration. つまり、私たちの中の極性、男女の極性ですね。このエネルギー、この核となるエネルギーをサポートしています。And that masculine energetic representing how we direct our energy, the actions that we take. ここで男性エネルギーとは、行動力のこと、自分のエネルギーを自ら使っていく、ことです。And that feminine energetic being the intuitive, the magnetic, the connected.
そして女性エネルギーと直感的な部分、すべてをつなげる、磁石のようなエネルギーです。And so, as we balance within, we utilize our full flow of creation. 内なるバランスが取れていくと、自分の中の創造のエネルギー、それを完全に100%活用できるようになります。And we could look at this in a lot of different ways. これにはいろんな見方があって、So, part of it is that when do I take action or when do I wait and allow things to grow? 例えばいつ積極的に行動して、いつじっくり待って、何かが育まれるのを待つのか。We could think of this from a right brain and left brain connective format. またこれは右脳と左脳をつなげるという視点から見ることもできます。So, using our logic and looking into the details of things. 例えば、左脳はロジックですね。いろんな論理的な部分、具体的な部分を見ていくところ。Or more of the right brain flow, which is the intuitive, the broad picture. また、これに対して右脳は直感的な部分、大きな全体像を見る部分。We could also look at polarity integration as the self and all others. また、極性の統合とは自分と他人の統合と言ってもいいです。Or the inner and the outer. 内側と外側と言ってもいいです。Or how we deal with individuality and separation versus the connection and the collective. あるいは、個性やバラバラな部分と全てとつながっている部分、この2つの極性でもいいわけです。And so the Lyrans hold that energy for us, and our DNA has their information within it. リラ人はそういったエネルギーをサポートしています。そして、私たちの DNA にもそのような情報が入っています。And so Ariane has been guiding an overall energy for the year for many years now. アリオンはもう、何年間も、その年の全体的なエネルギーを支えています。And then through the months, each month is like a focus of how we build into that energy. また、1ヶ月ごとに、その月その月で集中するテーマが変わりながら、そのエネルギーを作っていきます。So in this year of 2024, our focus is wholeness. 今年は、ホールネス、つまり全体性や丸ごとという感覚ですね。それにフォーカスしていきます。And as we have that fuller balance of that polarity integrated, we're able to create in our lives and in this world more easily. こうしてバランスが取れて、極性が統合されると、自分たちのこの世界で、もっと簡単に楽々と欲しいものが作れるようになります。So I would like to talk for just a moment about dealing with some of the things that used to work but don't work anymore. では、これまでは効果があったけど、もう効かないことについて話をします。So there are a couple of things that are extra important overall this year. 今年全体で特に重要になっていることについて話をします。A big one is healthy energetic boundaries. まず一つは、健全なエネルギー的な境界線を張ること。これは重要です。So part of that is how you are allowing the information around you to affect you. つまり、周りの情報にどこまで影響されるか、どこまで影響されることを許すかということです。Part of that is the choices that you're making of how you're interacting with your energy. また、自分自身のエネルギーとどう関わるか。And of course, part of that is also holding some of those boundaries. また、次は、その境界線をしっかり張って保つこと。And the reason it is even more important now is because of the energy flow of this year. 今年のエネルギーの流れゆえに、今言ったことがますます重要になっています。We have been working and building our empowerment over these years. 私たちはもう何年もかけて、ずっと自分たちの力を発揮しながら、力をつけてきました。And of course, that will continue beyond this year. We're in the realm of time, so change is constant. もちろん、私たちは時間の領域にいますから、
これからもそれは続いていきます。But the energy is really calling us to flow our intentions into our life more. でももっともっと自分の意図、つまり何が欲しいかっていう意図ですね。それをもっと周りの世界に発揮しなさいとエネルギーが言っています。To more actively co-create our lives. つまりもっと積極的に共同創造しましょうということです。自ら、自分の人生を作っていくと。And ultimately, what that means is getting your information into the collective field そ more. して、それはどういうことかって言ったら、あなた自身の情報をもっと人類の集合意識の中に入れていく。全体の中に入れていく。And this isn't about fixing the world or fixing your life. でも自分の人生を直すとか、世界を直す、なんとかするってことではなくて、And it's certainly not about control, またコントロールでもありません。but actively creating more そうではなく、積極的にもっともっと作り出していくということです。so that you are allowing your special, unique energy into this realm. そうすれば、あなた独自のユニークなエネルギーを世界に発信していくことになります。That is why we come into these separate physical bodies. というのは、そのために私たちはこういった個々の体を持って生まれてきたんです。And we all know that separation is not the whole story, しかし、個々に、このように個々にバラバラに分かれてるってこと、それは全体像じゃありません。that we are also connected. 私たちは互いにつながってもいますから。And it is for this reason that the loving ones getting their information into the world is even more important. だからこそ愛のある人々が自分の情報を世界に発信していくことがますます重要になっています。Because while we are building our wholeness and focusing on that more, much of the world is living deeper separation. というのは、私たちは自分の完全性、全体性にフォーカスして、もっとそこに対して働きかけていきますが、でも周りの世界はより分離が深まっているからです。And that's okay. It's just part of the journey of experiencing and growing. でもそれはそれで OK です。これも体験と成長の一部です。But we are bringing that energy of wholeness into a more accessible state for all. でもここにいる私たちは、この完全である、100%丸ごとの自分であるっていう、状態を自らが体現して、みんなに伝えていくわけです。Blazing a new trail, and that makes it easier for others to find their wholeness. こうして道を切り開いていくことで、他の人も、自分の完全な部分を見つけやすくなっていきます。So let's talk a little bit about why the things that worked before may not be working. では、これまで効果があった方法がなぜ今効果がないかもしれないか説明します。As we are in this time of increased empowerment, we're going through a deep refinement. これからますますエンパワーメントされる、つまりますます自分の力を手にしていくところで、精査する、期間が必要なんです。How many of you have noticed, maybe over these past 6 months or so, issues you thought were cleared are coming up for another layer of healing? ここ半年でも、解消したと思って問題がまた出てきたと思ってる人、手を挙げてください。まだ癒しが終わってなかった、もう一巡あったと思う人、癒されたと思ってき Good, たものがまた出てきた人ですね。good, good. It's some refinement. You're ready for another layer of empowerment with it. はい、それが精査っていうことですね。もう一巡きれいになって純化して、さらにエンパワーメントしていく準備ができたということです。How many of you have noticed that some issues that you thought you could deal with later made to be dealt with right now? で、後で何とかすればいいやと思っていた問題が今目の前に来てしまった人、手を挙げてください。後回しに Yes, していたことが。couple of those. Me too. 私もそうです。Um, and this is part of
bringing that up so that your wholeness becomes more accessible to you. でも、これはあなたがより完全な存在になるために今浮上してきたものなんです。Now, this is also part of why some things that used to work aren't working as well anymore. だからこそ、これまでうまくいっていた方法がうまく、いかなくなったりしています。And in many cases, it might just be for a time frame. It may not be permanent. でも多くの場合、これは一過性のものだったりします。But it's helpful to adjust and let yourself find a new path without worrying about it too much. でもここでは、そんなに心配せずに、調整して、新しい方向に、新しい方向性を探しても構いません。So, how many of you noticed changes in meditation? じゃあ、瞑想が変わったという人手を挙げてください。瞑想方法などが変わった人。Good, couple people there. So there, especially with the way that the brain is operating or reacting, that is a big reason why changes are necessary. 脳の機能や脳の反応の仕方ゆえに、変化が必要になってきています。So, for instance, some of you might have found that to get that quiet mind wasn't as easy. 例えば、以前ほど心が静まらなくなったと感じている人もいるでしょう。So, you have to find a new way to do it. ですから、心を静める新しい方法を模索してする必要が出てきました。That might be walking in nature instead of sitting to meditate for a while. 例えば、これまでは座って瞑想してるのが、自然の中で歩いて瞑想するようになったとか、Um, I was never someone that liked guided meditations, but I needed music for a while. で私は誘導瞑想は嫌いな方だったんですけど、しばらくは音楽を使って瞑想をする必要がありました。And sometimes those guided meditations were the only thing that I could use. また、誘導瞑想しかできない時期もありました。Part of what is activating with our wholeness is a different flow of the brain. まず私たちの脳の流れが変わってきていて、そこが活性化して、より完全な存在になろうとしています。And Ariane has been calling this a tri-wave brain flow. で、アリオンはこれをトライウェーブ、ブレインフロー、3つの波の、脳波と呼んでいます。It's a dominance of a lot of flow from right to left, but now we're adding a lot of flow from subconscious mind to the frontal lobe. これ、つまり、右脳から左の、左脳への流れが、優勢になってきている。また、この、潜在意識から、前頭葉への、流れ、エネルギーの流れがそこに加わっていると。So, with that greater connection between the front and the back of the brain, there could be a lot of subconscious issues that were coming up for healing. つまり、脳の前側と後ろ側がつながってきているので、これによって、癒すべき潜在意識的な問題が、浮上してきています。Concentration can become a little more difficult, at least in the same way when we're going through these changes. こういった変化が起きている時は、普段よりも集中しにくくなっている時があります。And the overall result of that creates some readjustment. その結果、再調整が起きます。But the reason this has been amplifying so much is to help the subconscious not only connect with the consciousness, じゃあなんで、この辺が、で活発化しているのか。まず潜在意識が潜在意識ともっとつながるために。but it's helping that whole flow of the mind more easily connect in with the super consciousness or the infinite mind. そして思考がスーパーコンシャスです。つまり思考が無限のマインド、超意識とつながりやすくなってきているからです。So, as we're going through some of these very physical changes on an energetic level, we might notice some differences. ですから肉体が、エネルギー的にどんどんこうして変わってきてますので、するといろんな変化が起きます。Sometimes that's
cycles of fatigue or not being able to sleep. 例えば、疲労感が続いたり、眠れなくなったり、Sometimes it is a lack of ability to find words. なかなか言葉が出てこないとか、Sometimes it's uh, m- concentrating or being able to calm in a different way. あるいは、これまでと集中の仕方が違う。あるいは心を鎮める方法が変わってくるとか、But they're only temporary and they'll likely come and go for a while as the body's going through some of these physical upgrades. しかしこれは一過性のものです。今から皆さんも体がアップグレード中ですから、その間続くだけです。And this wholeness is not just for the brain, また、これは、脳が完全になるっていうことだけではなく、this is also helping us overall to create more of that heart mind connection. また、ハートと、マインドがつながる、つまり、脳と心がつながるっていうことがもっと起きてきます。It is our heart that is the connection with that infinite flow. というのは、ハートこそが無限の流れとつながる、媒体だからです。And so as that heart and mind is more connected, the mind is able to perceive the infinite better. つまり、ハートと思考がつながっていくと、脳が、頭が、もっと無限のものを知覚しやすくなります。So while this overall flow of wholeness is occurring, we're readjusting to become more of an empowered sovereign. すべてがより完全になっていくこの過程で、私たち自身がもっと力強く、自分の力を発揮できるように、主権性を持てるようになります。And this is why those healthy boundaries are so important. だからこそ健全な境界線を張ることがすごく大事です。And as you empaths know, that is not always the easiest thing to maintain. しかし皆さんエンパスはもう分かっていると思いますが、境界線を保つのは難しい時がよくあります。And so sometimes you will find yourself needing more quiet time and alone time. ですから普段よりも静かな一人の時間が必要だと思ったり、And holding those healthy boundaries in the physical realm when it's necessary. また必要な時はこの物質世界で健全な境界線をしっかり保つこと、And giving yourself that time to replenish. また充電するための時間を自分に与えること。And of course, this is why I teach the empath class and what I cover in that class. まただからこそ私はエンパスの講座を教えていて、エンパスのいろんなスキルを教えています。Because it's important for us to have the tools to maintain our healthy energetic structure as much as possible in this world. この世界でなるべく自分自身のエネルギーの構造を保つことが大事で、そのためのツールを教えたいからです。And as we are building through this time of wholeness, 私たちはこうやってより完全になるために日々積み上げていっています。honoring our sacred inner space is very important. その中で自分の中の神聖な空間を大事にすることが非常に大切です。And this whole first quarter of the year has been about establishing more of that neutrality within, 今年の最初の四半期は、まず自分の中のニュートラルな場所、中立な場所を作っていくことが大事です。being able to open the mind up beyond what you're seeing in the physical. そして、物質世界で目に見えるもの以外にも、何かあると思って、マインドを開くことです。So that you're not getting caught up in any of the rampant disempowerment narratives. そうすれば、あなたの力を奪うようないろんな、いろんな、報道やいろんなものですね、そういったものから影響を受けなくなります。And that you're also not avoiding life. You're interacting as appropriate. でも、人生を避けてるわけじゃないんです。必要な時はちゃんとこの世界と交流しながら、And yet through all of that, that sacred inner space keeps you connected with love no matter what's going on around you.
でも、たとえ周りで何が起きていても、神聖な内なる空間を保つことで、常に愛とつながっていくことができます。And of course, it may not always feel like blissful love at every moment. もちろん、毎週毎週、愛と至福に満ちているわけじゃありません。That authenticity of being able to feel your emotions is important as well. でも、自分の感情をそれでも正直に感じてみましょう。正直になることが大事です。Sometimes that can be difficult for empaths. これはエンパスには辛い時もあります。Either they may not have felt safe or even been safe expressing their emotions, エンパスはこれまで自分の感情をちゃんと表現していいと思えなかった時があったでしょうから。or sometimes it can feel like if you access them, will it ever end? 感情を感じたら安全ではない。あるいは感情を感じてしまったら止めどなく続いてしまうという思いもあったでしょう。And that's why those tools are so important. だからこそエンパス用のツールが非常に大事です。Because the empaths are those that actually have an evolved energy field. でも、なぜならエンパスは実は進化したエネルギーを持った人のことだからです。And it's actually that strength, but it doesn't always feel like a strength. ですからエンパスは本当は強いんです。本人は強いと思えない時もあるでしょうが。And this is very important for being able to bring that loving energy into this world. このエンパスの愛のエネルギーをこの世界に伝えることは本当に大事です。Because it is the empaths and the loving ones getting their information into this world that really changes it. エンパスや愛のある人々がその情報を世界に伝えることこそが本当に大事なことだからです。And that is a being of wholeness, allowing their information to flow こうして私たちが完全になって、その情報をどんどん世界に発信しましょう。and being completely conscious that you are flowing information whether you speak or not. そして、自分が喋っている時も喋っていない時も、常に自分の情報は、外に発信してるんだということを自覚しましょう。And being able to use that brilliant left brain to interact with the details of your own life そして優秀な左脳を使って、普段の日常の細々としたことと関わって、and also using that brilliant right brain to interact with the broader spectrum of life or even your own longer time frame. そして優秀な右脳を使って、より幅広い、生命と関わりながら、また自分自身の人生とも関わって、And utilizing the brilliance of the subconscious mind また潜在意識、優秀な潜在意識も使っていきましょう。that we understand that it's not just the unconscious, it's the vast. そして、無意識だけではなく、広大な、広大な意識も、使って、And being able to tap into that vastness with your conscious mind, the 潜 frontal 在意 lobe. 識でもってその広大さ、意識の広大さにつながれるようになりましょう。And then consciously make choices that are not only impacting the present, but also the vastness. また、今だけではなく、この、広大な世界に影響を与えるような、選択を、日々していきましょう。And also the wholeness of the mind and heart connected. また、マインドとハート、つまり頭とハートをつなげる。これも完全になるということですから。So that the loving, infinite aspect of you can integrate here on earth. そうすれば、あなたの愛のある無限の部分をこの地球にもたらすことができます。And it is the brilliant linear mind that gives a path to the heart. というのは優秀な、直線的な頭脳が、ハートへの道を作っていくんです。And it is when you get your unique loving energy into this world that love starts to change the world. そしてあなた自身の独自の愛のエネルギーを世界に発信することで、その愛が世界を変えていきます。So, any of those areas that you're finding um,
things need to change and maybe it's a little uncomfortable, なので、今言った部分ですね、もし変えたいと思って、そしてもし、その変えるのが居心地悪かったら、get quiet, let yourself communicate within, and try something new. そういう時は静かになって自分の内側とつながって、これまでとは違う新しいことを試しましょう。Observe how you're feeling, observe any of the thoughts that pop into your head. 自分の気持ちを観察し、また頭にパッと浮かんでくる思考を観察し、And if you're not able to fairly easily redirect into something positive, there's a clue there. そしてそこから、もし簡単に前向きな方向へと、方向転換できないなら、そこに何か手がかりがあります。If it keeps coming up, that's your subconscious mind saying, "Hey, let's look at this and make some changes." もし何度も同じ問題が出てきてるんだったら、それは潜在意識からのメッセージなんですね。ここを見て、ここを変えていこ So that you are easily integrating more and more wholeness into your life. う。そうすれば、さらに統合が進んで、より完全な自分になっていきます。And of course, one of the tools that I use to do this is light language. 私はそのため、私の使っているツールの一つがライトランゲージです。And that is the other class that I'm teaching because light language is something that anyone can do. 今回はライトランゲージの講座も教えます。誰にもできることなので、We all have the capability to connect in with that universal flow of communication. 誰しもこの宇宙のコミュニケーションの流れとつながることができます。It's natural to us. これは人間にとって自然なことなんです。And right now, I am going to do a light language transmission for all of you. ではこれから皆さんのためにライトランゲージのトランスミッションを行います。And what I would like for our topic to be is to integrate more of our wholeness, そして今回のテーマは、より統合されて完全な自分になること。to most especially allow that heart mind connection, 特に、頭とハート、つまりマインドとハートをつなげていくこと。that integration of our masculine energetic and our feminine energetic, また、男性エネルギーと女性エネルギーを統合していくこと。the full flow of our electromagnetic energy field, また、私たちの電磁場、エネルギー場ですね、その完全な流れを促すこと。and to accentuate that or to support that tri-wave brain flow continuing to open up with ease. そして、自分の中で開いてきている脳の3つの流れ、これがもっと楽々と流れていくように促すこと。And of course, with light language, your higher self is activating or releasing as appropriate for you individually. そしてライトランゲージでは、それを受けたハイヤーセルフが必要な活性化を行い、また必要ないものは解放していきます。And as I'm doing the transmission, just see what you notice. なので、これからトランスミッションを流しますが、気づけることに気づいてください。Do you have any physical sensations or psychic impressions? 何か肉体的な体感はあるのか、それとも霊的な感覚があるのか、Any emotions or thoughts that arise? 感情が出てきたり、思考が浮かんでくるのか、Just observe them as your higher self is communicating to you. とにかくハイヤーセルフの、促すままに、気づけることに気づいてください。Good. Everyone take a nice, relaxing breath. では皆さん気持ちよくゆったりと呼吸して、As we integrate our wholeness, こうして、これから統合を進めて完全になっていきます。becoming an empowered sovereign, 自分の力を持った主権性のある存在となっていきます。allowing our unique love to co create our lives. 自分自身の独自の愛で、人生を作っていきます。Sanit okrorumat brandat irat atat em. Brehnat atat suk orat at uam. Akrema kat atayat san sharat dut u.
samot chairo to kuarata. Kenya rakramat o sum charuk o kuarat brum hakremat andat so sam sharakranat handept o kramat unumat so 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 kamo ramach rotukua brankat in shurukrumamat ind kremak urkuam haprand ukuam brim krandat den such ord kandot ukur mak brandat hirat tato amdok orat kanot suncharmat don koaka so kemot kirotokua bom hakriert domat I primat I su karakuruma lima nantot ua jamot ukurodet hatot sunchum datatim simokaruruma danda shamemma hadim ratakrir tokuru tande brema tan jurukror tandi I sekrir tan suma huama ku tande nam bramor am uch urm brem granot o grendot o semtor takrel renanat tem churuk o kuem bapt a the grotsut andi tanu ramtand kuemak andat ananda Bram sachur krod tandit brem sancharatuk mat eret granat and sanjur tukrorma brana handat o ku sa henenea ratan sukua bram nut samcharak andat hand gramat ankrayat dum sancheret sekrur tend grenat ine erut Eni hasut o krorut andia grandat bram ankarat andat ansuch orem mnemat o kore grandat hinde granat edet such umdarat akrayat an gremat endut sum charet ankrayat at kreet atat il runonot Dami ekrandat ad sanchait gremhni arandatat mne hatur kra arandat im sanchanandat mne harakrandat ne sancheret ar krur tel riniha dasrekrandat ham ukrorat al renend Sene shun amat anon kuaram kranat amsuk urat and each eratani Grel renanet suum janu rema tatini. Ne asun sharakrur tam awa. Ne atsan sharit akrayat al renanet gaurat mnearat. Hat utsun sharik ranat hama koam brera krandat ilerni. De urat akru sum sayatan. Chama kranat hinen wa. Kanayaratat u.
Good. Good. Take another relaxing breath. はい、ではもう一回ゆったりと深呼吸しましょ And if you like, you can gently rub your hands together to bring yourself into a more active state. う。手をそーっとこすり合わせてもいいです。これによってもっと活発な脳波に戻っていきます。Help you ground in your body. 体の中にグラウンディングしやすくなります。And if you have something to share, you can write it in the chat, if も that's しシェア okay. したいことがある方は、ぜひチャット欄に書き込んでください。I do want to share a little of what I was getting generally for the group. で私は、皆さん全体のために受けていたことを簡単にシェアします。So, in the beginning, it was very intense, strong energies, まずはかなり強力なエネルギーが来ました。very galactic, 銀河的なエネルギーです。a lot of strengthening of the body ね physically. また肉体の強化という感じもしました。And I was feeling a lot moving all around the back, また背中のあたりでいろんなものが動いているのを感じました。but also quite a bit around the head and the shoulders. また頭や肩の周りでも。And there was a couple of different energies there. ここにいくつか異なるエネルギーがあって、But I don't remember a lot more specifics than that. これ以上詳しいことは今は覚えていません。And then it softened quite a bit, and there was a fairy energy その後、エネルギーがかなり柔らかくなって、that was very interesting at first because I would see like an overlay of a ladybug or a butterfly, そして最初の方にで面白かったのは、テントウムシや、蝶々みたいなものが重なって見えました。but it was a fairy energy. It wasn't specifically a ladybug or a butterfly. でもこれはフェアリーの妖精のエネルギーなんです。テントウムシや蝶とか特定の昆虫ではなく、And that energy was, it felt very loving and nurturing, 非常に愛のある育むようなエネルギーでした。but teaching. And much of that was about um, protecting your energy field and utilizing that connection. でもこれも一つの教えだったんですね。自分のエネルギー場を守って、そしてつながりを活用しなさいという。And then after that, a lot of physical clearing around the right side of the brain and the subconscious. その後、脳の右側と、そして潜在意識のクリアリングがたくさん起きました。And that's all I remember. で私の覚えているのはここまでです。But of course, your higher self was releasing and activating for you. そしてもちろん、個々人のハイヤーセルフが必要な活性化や解放を起こしています。And you receive that information on a cellular level. So it'll unfold in your life. そして皆さんはこの情報を細胞レベルで受け取っていますから、今後、人生や生活の中で、それが出てくるでしょう。Good. So I want to take a little bit of time for some questions and answers. はい、ではここで質疑応答のための時間を取りたいと思います。So if you have a question, you can either raise your hand and we'll communicate, はい、質問がある方は、手を挙げていただければ答えますし、or you can type it in the chat. あるいはチャット欄に質問を書いてもらってもいいです。And we'll spend a little bit of time with some shares and questions and answers. じゃあ残りの時間は質問や、質問に答えたり、シェアを聞いていきます。はい。シェアが結構いくつか寄せられてるんですが、読んでった方がいいですか？ So there are some sharings. Can I read them out? Yes. And then if you see a question come up, maybe pop to that one next. And then we'll go back to shares if we have time. はい、じゃあ、そうですね。そして途中で質問が出てきたら、そちらにお答えして、またシェアに戻るっていう感じにしましょう。はい、わかりました。では、最初のシェアです。何か重圧のような感覚が出て、しばらくしてすっきりしました。First sharing. First, I felt something like a heavy pressure,
And then after that, I felt clear. Nice. いいですね。次です。寝てしまうことが多いのですが、今回はそこまでいかず、浅い夢を見ていたような感覚でした。音に合わせてリズムやダンスをする何かが浮かんで見えていました。優しい気持ちになりました。ありがとうございます。Next sharing. I usually fall asleep in these kind of transmissions, but this time I didn't, and it was like I was having a light dream. I felt that I was dancing to the rhythm, and I was, yes, and I saw that kind of image, and I felt a very tender feeling. Thank you so much. Nice. Thank you. はい、じゃあ質問が来ているので質問をお読みしますね。質問です。エンパスの愛のエネルギーを伝える方法は絵を通して伝えるというのでもいいのでしょうか？ So you talked about sharing empaths sharing their love energy. So can I share my love through paintings or drawings? Absolutely. はい、もちろんです。Art is a wonderful way to transmit information and energy. 芸術は情報やエネルギーを発信するための素晴らしい手段です。はい、次のご質問です。ライトランゲージを学ぶことで自分の体調の具体的な症状を改善させることにもつながりますか？ Next question. So, would learning about light language lead to improving some of my physical conditions? Good question. Yeah, so light language is very healing. はい、いい質問ですね。ライトランゲージは非常にヒーリング効果が高いです。So it can help us heal physically, mentally, and emotionally. ですから肉体的なものや、精神的なもの、感情的なものも癒す助けになります。It can help us expand spiritually また、スピリチュアルな成長も促してくれます。and learn from the transmissions because they can be very teaching as well. また、トランスミッション自体がいろいろ教えてくれますので、トランスミッションから学ぶこともできます。はい、じゃあちょっと手を挙げていらっしゃる方がいるので、敦子和田さはい。ん、よろしければお話しください。よろしくお願いします。自分が、エンパスとかっていうのがわからないですね。なので、ちょっとエンパスの方たちは愛がものすごく強くて強い方だって次の世代にもう移行していく方であるっていうふうにおっしゃってたんですけども、エンパスがどうなのかっていうのはどういうところでわかるんですか？ You said that empaths have a very strong sense of love and they're empowered and they are like the evolved version of humanity. So, but I don't know if I'm an empath. How can I tell if I'm an empath? Mm. So empaths are sensitive to the energies around them. エンパスっていうのは周りのエネルギーに敏感な人のことです。And so they often can feel others' emotions or their mental energy. ですから、周りの人の感情や思考が分かったりします。But sometimes it's hard for an empath to tell what's theirs and what's someone else's. でもエンパスは何が自分のもので何が他人のものか分からなくなる時があります。So sometimes it will just show up as things like overwhelm when you get into a crowded area, ですから人がいっぱいいるところに行ったら、圧倒されていっぱいいっぱいになったり、or fatigue after being out. 外に出たら変に疲労感が出たりします。And so it's just that general sensitivity that is often very strong. とにかく非常に敏感で繊細な部分があります。And so sometimes it takes identifying those differences and then building up your own strength so that it feels like a gift. ですから何が自分の思考や感情で何が他人のものか見分けるようにして、そしてその才能を鍛えていって、ギフトとして使う、能力として使うことができます。And they often have that deep knowing that life should be very loving and harmonious. そしてエンパスは人生とはもっと愛に満ちて、愛と調和に満ちているべきだとどこかで分かっています。Humanity's not quite there yet, 全人類はまだそこまで行ってませんね。but I hope that helps. はい、これで参考になったでしょうか。はい、ありがとうございます。それほど私は精神的に不安や心配っていうのは
頭の思考で考えすぎるっていうところはあっても、具合が周りの空気で具合悪くなったり、人混みとかそういうのをすごくキャッチするっていうタイプではないと思うので、多分エンパスではないなっていうふうには思います。ただ、そういうチャネリングですとか、ライトランゲージとかも、学んできたり、スピリチュアルのことの、その愛を持ってとか、宇宙との、共存、もう平和を祈ってはいますけれども、もしかしたらエンパスではないので、そういうことには、関わっていくっていうのはちょっと難しいのかなってちょっと思いました。Well, I do feel sometimes because of my mental energy, sometimes I feel anxiety or concern, but I don't get sick in crowds or things like that. So maybe I'm not an empath, but I would like to learn about channeling and light language, and also I want to I want to pray for the harmony and peace of the universe and to be spiritual. So maybe I have those desires, but maybe not as an empath. Right. Right. And actually, even in both of the classes, I teach the empaths how to use their energy to help heal the world around them. はい。今回2つのクラスを教えますが、エンパスのクラスでも、エンパスが周りの地球、周りの世界を癒せるようにする方法を教えます。And of course, light language is a wonderful tool for that as well. でももちろんライトランゲージもそのために使える素晴らしいツールです。はい。ありがとうございます。はい。では、ご質問が結構チャットにたくさん来ているので、どんどん読んでいきます。ライトランゲージには定型文とかあるのでしょうか？チャネリングの力がないとできないイメージがあるのですが。So I feel that in order to do light language, I need to be able to channel. And is there like a fixed set of words that I used to say before I go into light language? So, light language is just a unique form of channeling. ライトランゲージも一種のチャネリングなんですね。独自のチャネリング法です。So you can channel in your known language or you can channel light language. つまりチャネリングとは自分が知ってる言語でやってもいいし、ライトランゲージでやってもいいわけです。And in class, I give you a lot of different ways that you can access that, but there's not just one way to start it with a fixed set of words. ライトランゲージの講座では、これを行うためのいろんな方法を教えますが、でも定型文がないとできないとか、そういうことじゃありません。次です。どうしてもヒーリングを受ける際に時々息を止めてしまいます。何か気づかなければいけないことはありますか？今はポカポカしています。ありがとうございました。So when I receive healing, I tend to hold my breath. And is there something that I need to be aware of here? But in this healing, my body felt very warm. Nice. Um, just as long as you remember to breathe when you need to. はい、必要な時ちゃんと息ができてれば途中で止まってても大丈夫ですよ。So sometimes our body will have different reactions to healing. ヒーリングのエネルギーに対して体がいろんな反応する時があります。And even that warmth is an indicator of things changing. またポカポカした感覚も何か変化が起きてるっていう兆候です。It's that catalyst of heat that transforms energy. というのは、熱によってエネルギーは変化しますからね。Or sometimes someone may feel the opposite of feeling very cold. また逆に、寒くなったり冷たい感覚がする人もあります。And that's generally indicating a deep reset. これは深いところでリセットが起きていることを意味します。So feeling that warmth is good. なので、ポカポカはいいことです。はい、次の質問です。ライトランゲージを聞くと、他の言語を聞くのとは違う心身の状態になります。ライトランゲージでしかアクセスできない領域があるのでしょうか？ Next question. So when I listen to light language, my body and my mentality turns into a different state than when I'm listening to normal language. So is there a realm or energetic realm where you can only reach through light language? Is there an energetic realm Yeah. where you can only reach? Oh, that you Through could only reach with light or language? access, yeah, only Yeah, access through yeah, light okay. language.
So, light language uses a different part of your brain than your known languages. ライトランゲージは、普段の言語で使っている脳の場所とは違う脳の部位を使います。And it starts to shift the brainwave state so that you're accessing a theta state and beyond. 脳波が変わっていて、シータ波やそれ以上の、脳波になっていきます。So it's natural that it kind of affects you in different ways. ですから当然いろんなところに影響が出てきます。And part of what its function is helping us to connect in ways that the linear mind cannot quite do. ライトランゲージは、いつも使っている直線的な頭脳では、いけないようなところに連れてってくれます。So we may be able to communicate with other realms with pictures, or other psychic senses. ですから映像や他のいろんな感覚、霊的感覚によって他の、領域につながったり、But light language is a very direct communication of connecting with higher dimensional energies like your higher self, しかしライトランゲージは例えばハイヤーセルフのような高次元のエネルギーと、直接つながるための方法なんです。or, of course, even other beings like other galactic species or angelics or elementals. 他の存在、例えば他の宇宙人や天使系の存在やエレメンタルとつながる方法でもあります。And even other timelines. 他のタイムラインともつながります。So it's great for accessing other realms. だからいろんな他の世界ですね、他の領域にアクセスするためにはとても便利です。はい。次の質問です。エンパスが過剰すぎると霊障も感じるでしょうか？はい。So, next question. So, when will I be like accessing things like ghosts or stuff or mediumistic things if my empath skills are too much? Um, Absolutely. It can be that sometimes an empath is too open. 霊障ってここは幽霊とかとゴーストって訳しましたが、そうですね。And yet everyone's psychic skills are different. はい、エンパスも、そういうところにつながるときはあります。もちろん人によって霊能力は違いますが、So it may also require some of that honing of some of your psychic senses. ですからご自分の霊感も、この調整していく必要があります。But learning those healthy boundaries is part of what an empath needs to do so that they can handle their environment. ですから、エンパスがちゃんと自分の環境に対応できるように健全な境界線を張る方法を覚えておくことが大事です。Good. はい。次の質問です。一度始まったライトランゲージはどのタイミングで終了していくのでしょうか？自分でわかるものでしょうか？ So when one starts channeling light language, when do I stop? Would I know when to stop? Yeah. So often it will stop automatically at the appropriate time frame. でも普通は自然に必要な時に止まります。But we also have choice, and you can bring a transmission to a close by your own choice as well. しかし自分で決めることもできます。つまり自分で決めてもう終わりとすることもできます。So generally, I allow them to flow in the whatever time frame occurs. で私は、通常は自然な流れに従ってトランスミッションをして、But if I need to, I can stop and start. でももし必要であれば、自分で止めたり、また始めたりすることもできます。So you would definitely grow that skill. ですから、やってる皆さんもですね、そのスキルを、身につけるようになるでしょう。And we work with that in class. はい、ライトランゲージの講座でもそれを教えていきます。Good. いいですね。はい。ちょっとまだね、いくつかご質問いただいてるんですけれども、ジェイミーさん、もしあれでしたらお時間ちょっと延長しても大丈夫です。できるだけ、もうここら辺で質問締め切らせていただくんですが、お答えできるようでしたらしてあげたいんですけど、どうでしょうか。
So さやかさ there ん。 are a couple more questions, and would it be okay for you to continue Sure. answering them? はい。OK です。すいません。じゃあ、ちょっと選ばせていただくかもしれませんが。So she's going to choose some of the questions. はい。エンパスと HSP は区別されますか？ So you have the word here, HSP, highly sensitive person. So is empath synonymous to that? Yes. はい、はい、同じことです。はい、次です。ライトランゲージを学んで人に行う際に、相手に声が聞こえないと効果が得られませんか？相手に声が聞こえなくても効果は得られますか？また、自分に対して行うときも、人混みや電車の中でイメージの中でできるのでしょうか？じゃあこれは2つに分けて聞きますね。So when I'm doing light language to someone who can't hear, would that still be effective even if they can't hear the sound of my voice? Yes, absolutely. Because the frequencies transmit even if someone can't hear it or see it. はい、見えたり聞こえたりしなくても周波数は一定るので、効果はあります。じゃあ後半いきますね。So, can I do light language for myself, like just without the sound, just with imaging, etc., when I'm in the train or when I'm with people in a crowd? Yes. Yes, you can do it internally. You can do it silently. はい、後半ですの質問ですが、確かに内面でもできます。静かに内面で行うこともできます。And of course, in class, we're going to practice all of the different forms. 講座ではライトランゲージのいろんな形態を勉強していきます。So we'll speak it and sing it, and we'll also write it and sign it. 喋ったり、歌ったり、紙に書いたり、サインラングエージということもやっていきます。And of course, you can transmit silently. Of course, we won't practice that in class. クラスではやりませんけどね、静かに、送るということもやっていきます。教えます。はい、次です。エンパスのクラスを以前受講しました。今回のクラスとはどのような点が異なりますでしょうか？ I've already taken one of the empath class in the past. Is it different this time from the past classes? It's the same class. And the only reason I would recommend taking it again is if you really feel like you need the refresher. はい。同じ内容のクラスなので、どうしても、もう一回ですね、もう一回リマインドして覚え直したいっていう方は、ぜひ再受講してください。But you have all the same information. So as long as you have been doing the exercises, you wouldn't need to take it again. でも、情報は同じなので、過去のクラスで教えたエクササイズをしっかりやってらっしゃるのであれば、再受講する必要はありません。はい、次です。エンパスが他人の思考と自分の思考の区別がつくようになるには何に気をつけたらできるようになるのでしょうか？過 Next 去に question. 他人の思考が自分の思考のように思って。So sometimes I feel that other people's thoughts are mine. So how can I learn to differentiate what is mine and what is not? So it takes some practice of learning to notice the difference. はい、この違いを見分けるには練習が必要です。And we go into more detail in that in the class. はい、この詳しい方法については講座で教えていきますが、But you have to have some persistence and some patience in learning that skill. でもこれは一つのスキルなので、身につけるには継続して練習する必要があります。And if it becomes too overwhelming, you want to work those boundaries so that you can turn it on and off more often. そして、もしそれがあまりにも気になるようでしたら、しっかり境界線を張ってですね、またそれをオンとオフに、その能力をオンとオフにできるようにしましょう。We can't always completely block it, but we can become more empowered with it so that it doesn't overwhelm. 完全にブロックすることはできなくても、自分がいっぱいいっぱいにならないように、ある程度、自分が強くなることで制御できます。Good. はい、次です。ライトランゲージは自律神経失調症でリラックスできない状態でもできるようになりますか？自分がいい状態でないとできない。まずは自分を癒してからでしょうか？ So, and do I need to be healed before I start doing like language? For example, if you have like an autoimmune uh, defect, then I need to be relaxed in order to do it, do I? No, you don't need to be healed before you can learn light language. はい、まず自分を癒さないとライトランゲージを学べないってことはありません。
not only can the class, it's going to do some healing for you, というのは、まず講座に出ることで、癒されるし、but you'll be learning you'll be learning a skill that you can use to continue to heal yourself. これは自分を癒すためのスキルでもあるんですね。なので、それを学ぶことで、どんどん自分が癒されていきます。Good. はい、ありがとうございます。まだね、ちょっとたくさんご質問とか、シェアをいただいてるんですが、お時間もだいぶ過ぎてまいりましたので、この辺でちょっと終わらせていただきたいなと思っております。はい、ジェイミーさん、皆様、短い時間でありましたけれども、どうもありがとうございました。ですね、3月の16、17でエンパスのクラスが、行われます。そして4月ですね、13、14、20、21、4日間ですけれども、ライトランゲージの、講座がございます。そして、個人セッションも3月の後半からジェイミーさん、してくださいますので、よろしければぜひご参加いただきたいと思います。ジェイミーさん、最後にちょっと個人セッションだけちょこっと、手短に説明していただけると助かりますが、いかがでしょうか。So we would like to close the class now. Though there are still some questions. Jamie, can you talk a little bit about your private sessions? Yes. So I have 2 different private sessions that are available. はい、私の個人セッションの内容は2種類あって、One is a crystalline soul healing session, まず1つ目がクリスタリンソウルヒーリングというセッションで、and that one is a session where I do crystalline soul healing, which is a silent modality. こちらは、私の開発したクリスタリンソウルヒーリングという、言葉を使わないヒーリング方法です。That's a modality that my Lyran guides taught me. 私がリラのガイドたちに習ったものです。And I also do light language during that session. このセッション、クリスタリンソウル、ヒーリングではライトランゲージも行います。And that is a session where we're working on personal issues that you would like to change. 自分が変えたい個人的な悩みや問題があったら、その方、こちらを選んでください。So it could be things that you would like to heal or release, like something physical or a challenge. これを癒したいとか、これを解放したいってものがあったらですね、肉体的なものでもいいし、人生の問題でもいいです。And of course, it can also be things that you would like to activate, things that you would like to enhance in your life. 逆に、ここをもっと活性化して、積極的にやりたいということでもいいです。And those two are always happening anyway. この2つは同時に起きてますからね。So that's the crystalline soul healing session, and you could do that session more than once if you've ever had one before. こちら、今言ったのがクリスタリンソウルヒーリングのセッションで、これは何度受けても構いません。And the other session that I do is an axiotonal alignment. もう一つはアクシオトーナルアライメントというセッションです。And that is an activation of the universal meridian system. これはあなたの宇宙の経絡システムを活性化する方法です。And that helps us to integrate our unified energy field. これによって、自分の、統一されたエネルギー場が、一つになっていきます。To integrate universal law into the physical more easily. こうすれば宇宙の法則が、この物質世界にもっと簡単に入ってきます。And the axiotonal alignment is something that you only need once. So if you've ever done that session before, you would not need the activation again. アクショントーナルアライメントは一生に一度しか受ける必要がありませんので、すでに受けた方はもう受ける必要はないです。はい、ありがとうございました。それでは皆様、この辺で終わりにさせていただきたいと思います。通訳のさやかさん、そしてジェイミーさん、どうもありがとうございました。また皆さんともクラスでお会いできることを楽しみにしております。もしよかったら皆さんミュート外して最後にお別れしてください。ジェイミーさん、ありがとうございました。皆様もありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、Thank you very much. ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you. Thank you very much.